Hika hin Pathian nih Israel mi hna hruaitu dingah siangpahrang si dingah a thim hmasa bikmi siangpahrang zong a si. Siangpahrang a si i hika hin a ngan 13nak ah kan vun zoh ah khan cun zeidah kan rak hmuh khawh ti si khan cun Philistine mi he an i rak dohnak kong kha kan hmuh khawhmi a si i hika zongah hin Philistine mi he an i rak doh lai zongah hin Philistine mi pawl hna nih Israel mi pawl hna kha an rak kulh dih cang hna i mah zongah cun raithawinak kha pek ding kha a si. Raithawinak kha pek ding a si. Asinain raithawinak cu tlangbawi hna lawng nih rianṭuanmi kha rian tlangbawi hna lawng nih thawi khawhmi kha a si. Asinain hi Saul nih hin Samuel kha a hngak kho ti lo. A hngak khawh ti lo caah khan amah nih raithawinak kha a rak pek ti kha hi a ngan 13nak in kan hmuhmi a si i hika hin amah nih Pathian nawl ngai loin Pathian khuakhannak kha hngak loin khan amah minung duhnak in Pathian kha raithawinak a pek tikah a cungah Pathian kha ai lawm lo. Cucaah Pathian nih amah kha chimhhrinhnak zong kha a rak tong i ralrinnak zong kha pek a rak tong cangnak kha a si. A ngan 13nak ah atu zan a chim duh bikmi cu a ngan 15nak kong te kha rak si i hika hin zeidah rak si ti si khan cun nikhat cu ti Samuel sinah khan Pathian bia kha a rak ra. Samuel sinah khan Pathian bia kha a rak ra i zeidah si ti si khan cun Bawipa nih kha Samuel hi Saul hi Israel mi hna siangpahrang ka thimmi Saul sinah Pathian bia cu hi a si tiah a ti i Saul Samuel nih cun Saul cu cuticun a chim kha Bawipa nih nangmah cu Israel mi hna siangpahrang an thim cang. Cucaah Bawipa nih rian pakhat an fial i cucu Amalek mi hna pawl kha va that dih hna, va hrawk dih hna tiah Bawipa bia cu a si. Zeiruangah dah hi Amalek mi hna hi Pathian nih hin a rak hrawhter hna le a rak dohter hna ti si khan cun Israel mi pawl hna Egypt ram ah sal an tang i Israel mi pawl hna kha Egypt ram in an chuah i Kanaan ram an panh cuahmah lio ah lam ah an va vaih lio ah khan hi Amalek mi pawl hna nih khan kha Israel mi kha an rak doh hna. Khakha Pathian nih a philh lo. Curuangah khan hi Saul kha va kal law Amalek mi nak an dihlak in va hrawk dih hna, va that dih hna tiah rak tinak kha a si. Hika hin Bawipa bia cu zeidah a rak um ti si khan cun hi Amalek mi hna he nu zong na thah hna lai, pa zong. Cun cu lawng si loin ngakchia zong a ti. Ngakchia lawng si loin bawhte tiang zong khan a ti. Bawhte tiang khan na thah dih hna lai, na hrawh dih hna lai e tiah a ti. Cun tuu he, meheh he, kalauk he, la he, saṭil pawl hna zong kha na thah dih hna lai e, a nungmi paoh kha na thah dih hna lai e tiah Bawipa bia kha Saul sinah cun a rak ra. Kha si tikah khan Saul nih cun e a ti e, Bawipa bia ning in te Amalek mi hna cu doh awkah cun ai thawh. A mi pawl hna cu a khawmh hna i cuticun Amalek mi hna cu an va doh hna. An va doh hna tikah khan cu Amalek mi hna cu an va thah hna i an va hrawh ko hna. Asinatein khan hi zeidah an rak tuah ti a si khan cun Amalek mi hna i an siangpahrang pi kha a nung in an rak zuah. Amalek mi hna an siangpahrang pa kha a nung in an rak zuah i cun zeidah a si rih ti si khan cun a ralkap pawl hna nih khan tuu lakah a ṭha bikmi tuu, cun cawtum lakah a ṭha bikmi cawtum, meheh lakah a ṭha bikmi meheh, kalauk lakah a ṭha bikmi ti a ṭha bikbik hna kha an rak a nung in an rak zuah hna i cuticun Bawipa nawlbia kha an rak ngai dih lo. Bawipa bia kha an rak zul lo. Kha si tikah khan Pathian bak a thin a hung tuk i Samuel sinah bia a rak Bawipa bia cu a phan. A ti i Pathian nih a timi cu hi khan a timi cu Saul cu te siangpahrang i ka rak ser caah hin e kaa ngaichih e a ti. Saul cu siangpahrang i ka ser caah hin kaa ngaichih e tiah a ti. Hi ka hin zeidah char ka rak duh ti si khan cun Pathian nih hi tluk in damnak a kan pek ti, hi tluk in kan nunnak hi a zuah, kan nunnak thaw hi mi nih pakhat te hmanh kan i uk kho la no tein tuni tiang kan nunnak a dammi le kan nunnak thaw a zuah rimi he Bawipa nih kaa ngaichih tiah timi kan si sual ah khan cu kan caah a poi tukmi le ṭihnung tukmi a si lai. Pathian nih hi dirhmun a kan phaktermi zong hi kaa ngaichih tiah a kan timi kan si sual ah khan cun kan caah a poi tukmi le ṭih a nung tukmi a si ve lai. Hi Pathian nih hin hi Saul hi siangpahrang a cawisan ko. Siangpahrang dirhmun ah a chiah ko. Asinain Pathian nawl a ngaih lo caah Pathian nih hi siangpahrang a chiahmi zong kha aa ngaichih. Nihin nangmah le keimah zong hi dirhmun ka ti tikah kanmah le kan si tawk kan maw hi dirhmun kan phak khawhmi le dam in kan ummi he Pathian nih kaa ngaichih tiah kan timi kan si ve ah khan cun kan ca a poi tukmi le ṭih a nung tukmi a si lai caah hin Bawipa nawl zul le Bawipa nih a duhmi zeidah a si ti ruat bu tein kan nunnak hi kar hlang hna usih timi te kha tuzaan vun chim ka rak duhmi kha a rak si. Hika hin Saul cu siangpahrang in ka ser caah hin kaa ngaichih ee tiah a ti. Zeicah tiah keimah zulhnak in khan aa mer cang i ka nawlbia kha a tuah hna lo ee tiah a ti. Kha tikah Samuel bak a thin a hung tuk i Samuel cu zan khuadei te Pathian sinah thla a cam i Pathian kha a au ee a ti. Pathian cu zan khuadei tein a au i zan khuadei in Pathian sinah thla a cam. Zingka a tho i Saul sinah cun a va kal. Saul sinah a va kal tikah Saul nih zeidah a rak ti ti si khan cun Samuel kha a hmuh le cangka tein Bawipa na thluachuah in pe ko seh, Bawipa nawlbia cu ka tuah dih cang tiah a ti Saul nih cun. Kha si tikah Samuel nih a timi cu, ziah caw pawt thawng ka theihmi hi zei aw dah a si? Tu onh thawng ka theihmi hna hi zeidah a si kun? Zeidah an si kun tiah Samuel nih Saul cu a vun hal tikah Saul nih a timi cu Amalek mi hna sin kan rak ratpimi hna a si. Cucu Bawipa na Pathian sinah raithawinak peknak ding ca dawkaw a si cu tiah Saul nih cun a vun ti. Kha si tikah Samuel nih a timi cu ngol rih hmenh Saul ngol rih hmenh. Zahan zan ah Bawipa bia kha ka sinah a phan ee tiah a ti. Saul nih a vun timi cu nangmah naa ruahnak ah mi hmete si hmanh law Israel miphun hna lu na si lo maw? Bawipa nih Israel mi siangpahrang ah chiti an thuh cang ee tiah a ti. Hika hin lak ṭhan ka duhmi cu nangmah naa ruahnak ah mi hmete si hmanh law Israel mi hna lu na si lo maw? Israel mi hna siangpahrang na si lo maw? Tiah Samuel nih Saul a ti bantukin tuzan Pathian thangṭhatnak hmun a rak rami hna zong kanmah kan i hmuh ning ah le kanmah kan i ruah ning ah cun te santlai lo te peng le tlang zong nih bochan lomi Khrihfabu zong nih khua le ram zong nih innchungkhar zong nih bochan lomi tiah kanmah le kanmah kan i ruah i kan lung a dong i kan thazaang a der lio caan zongah hin cunglei Pathian khi zoh usih law cunglei Pathian nih a kan timi cu ka fanu hi cu ka dawt tukmi a si i ka dawt tukmi ka fapa Jesuh Khrih hmangin a nunnak hi ka cawkmi a si cang tiah timi kan si ti kha i thei fiang ṭhan hna usih. Kan nunnak hi Khrih Jesuh thisen man kan si timi te kha i thei fiang ṭhan hna usih timi te kha hi ka vun chim ka rak duhmi kha a si. Minauta santlai lo kan si hrimhrim lo. Bawipa mithmuh ah khan cun a sunglawi tukmi le man a ngei tuk vemi kan si. Jesuh thisen man a ngeih tluk in man a ngeimi kan si ti kha tuzan ah i thei fiang hna usih timi kha hika hin ka vun chim duhmi kha a rak si. Hika hin Samuel nih a ti bantukin nangmah naa ruahnak mi hmete hei si ko hmanh law nang cu Israel mi hna lu bik na si lo maw? Nang cu Israel mi hna hruaitu bik na si lo maw? Nang cu Israel mi hna siangpahrang si ding i Pathian nih chiti, chiti thuh cangmi na si lo maw? Zeiruang dah Bawipa nih nawl an pekmi le rian an fialmi hi zeiruang dah Bawipa nawlbia hi na zulh lo ee tiah a ti. Hika hin Saul nih a ti rihmi cu, si Bawipa nawlbia cu ka tuah ko a ti. Bawipa aw cu ka zulh ko. Bawipa nih a ka thlahnak rian ah khan ka kal ko a ti. Amah aa ruah ning bak ahcun a palh bak lo. A tuahmi bak kha a hmaan ko tiin tu tiang kha ai ruat rih. Siah Bawipa aw cu ka zulh ko ṭung. Bawipa nih a ka fialnak cu a ka fialmi paoh cu ka tuah ko ṭung tiah a ti. Amalek mi hna an siangpahrang kha kan hei ratpi hna. Cun tulak a ṭhami pawl le a ṭha bikmi do a tlami pawl hna kha, saram pawl hna kha kan rak ratpi hna i cucu Bawipa na Pathian sinah raithawinak peknak ding ca pei a si ko cu ti kha a si rih. Kha si tikah Samuel nih a rak timi cu zeidah a si ti si kan cun tunai ka rak relmi kha Bawipa nih hin ee a ti, Bawipa aw zulhnak i lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khanghthawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve ee a ti. Zohhmenh, nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh ee tiah a ti. Hika nih zeidah a langhter ti si khan cun Bawipa nawl zul loin, Bawipa bia ngai loin ti kanmah sarim ning in le kanmah kan duh ning in Bawipa kan biak le kan pekchanhmi vialte hna hi Bawipa nih a cohlanmi a si lo. Bawipa nih a duh bikmi cu a nawl zulh le amah bia ning tein nun kha Bawipa nih a kan duhpiakmi le a lawmh bikmi cu khakha a si. Hi Saul nih khan cun Bawipa caah tiin a rak ruah ko na tein cu ai ruahmi kha Bawipa lawmhmi a rak si lo. Zeiruangah Bawipa nawlbia ning in a rak kal ti lo. Bawipa bia ning le Bawipa chimh ning in a rak nun ti lo caah cu a pekmi vialte hna khanghthawi vialte hna zong Bawipa caah lawmhnak le raithawinak tling kha a rak si ti lo. Hi kan a timi cu nangmah nih te Bawipa bia na al cang caah amah zong nih nangmah cu siangpahrang sinak khan an hlawt cang i a ti. Nangmah nih Bawipa bia kha na al cang. Cucaah nangmah zong kha siangpahrang sinak in khan Bawipa nih an hlawt cang i tiah a ti. Cu le cu hnu tu khan Saul nih cun, aw ka palh cang i ka sual cang i mipi aw kha ka ngaih hna caah hin ee a si ko ee tiah a ti. Asinain Bawipa nih khan a hlawt cang. Bawipa nih a hlawt cang. Cucaah hin Saul a donghnak te kan vun zoh tikah hin a nunnak he vun zoh ah hin awlokchongnak lawng tein khan a khat cang. Bawipa nih a hlawt cang. Bawipa nih a kaltak cang. Kha tikah khin kan vun zoh tikah hin Samuel nih hin Saul he a thih hlan tiang hi a tong ti lo e a ti. Asinatein Samuel nih hin Saul kong a ruah hin cun a ngaih a chia ko e a ti. Cun a donghnak te e cu hleingan a donghnak bik a timi cu zeidah a si ti si khan cun cun Bawipa cu te Israel mi hna siangpahrang i Saul a rak ser kha aa ngaichih e tiah a peh ṭhan hika hin. Bawipa cu Israel mi hna siangpahrang ah Saul a rak ser kha aa ngaichih e tiah hika hin a nolh ṭhan. Hi kan zeidah vun nolh ṭhan ve ka duh ti si khan cun tuni tiang Bawipa nih kan nunnak thaw a zuahmi he a sunglawi tukmi le a ngan tukmi a thluachuah a si cang caah hin Bawipa nih kaa ngaihchih tiah timi kan si ve nakhnga lo ding caah le hlawtmi le kaltakmi kan si nakhnga lo ding caah hin nihin ah Bawipa nawlbia ngai in Bawipa nawl ngai bu le a bia ning tein nunnak hi karhlang ko hna usih ti kha tuzan ah vun chim ka rak duhmi kha a rak si. Saul nunnak hi kan vun zoh tikah a hmailei kan zoh tik zongah hin zei a tuah paoh hin a lawk chung in a khat e a ti. Thlarau ṭhalo hna nih an luh hnawh chung sivang in a um. Cun zeidah a rak si rih? Mi cungah hna-chuahnak tiang a vun ngei. Nahchuahnak tiang a ngei. Cun a donghnak ah cun mi thah duhnak tiang hmanh kha a vun ngeihnak kha zei ruangah a si ti si cun Pathian nih a kaltak i Pathian nih a hlawt caah khan a rak si. Ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tukmi a si caah hin Bawipa nawlbia ning te le Bawipa a duh ning te kan nunnak hi hmang ko hna usih timi te kha tuzaan vun chim ka rak duhmi kha rak si e. Cun pakhat te Isaiah chung te ah tawi te zeidah vun chim ka rak duh rih ti si khan cun Isaiah ngan panga chung kan hmuhmi cu mitsur dum ngeitu pa le mitsur kong kha a rak si. Hika hin dum ngeitu pa nih hin vawlei a ṭhatnak bik hmun bak ah khin tlang cung bak ah khin lo pakhat a ngei e a ti. Lo pakhat a ngei e. Cu a lo bak cu a ṭha tukmi kha a si. Kha tikah cu a lo cu zeidah zeitindah a rak tuah ti si khan cun cu a lo bak kha kulhnak ṭha te bak in khan a hau kha a ser hna i a ti. Saṭil pawl te saram pawl kha an luh nakhnga lo ding ca le a cinmi pawl kha a ei nakhnga lo ding caah khan kulhnak ṭha te bak kha a tuah i a ti. Cun makha a dum chung ummi belh hna zong kha a thlawh dih i a ti. A thlawh dih cun zeidah a si ti si kan cun cu a dum chung ummi vawlei zong kha a cawh dih a ti. A dum chung ummi vawlei hna zong a cawh a cawh a cawh i makha vawlei chung ummi lung hna zong kha a lak dih hna i a ti. A lak dih hna i cu a cawhmi vawlei chungah khan cun zeidah a rak cin ti si khan cun mitsur kung kha a cin i a ti. Mitsur kung hmanh cu a ṭha bakmi, a ṭha tukmi mitsur kung kha a cin i a ti. Mitsur kung kha a cin. Kha tikah non te pawl hna kha a hei toihpiak. Cun ti a herhmi pawl kha ti kha a toihpiak hna. Cun mitsur cu an vun ṭhang i a nge te pawl hna kha a tanpiak hna. Cu a mitsur zohkhenhnak hnga ding caah khan cun cu a dum chungah cun thlam pakhat te a sak i a ti. Thlam pakhat a sak cun cu a dum chungah cun zeidah a rak tuah rih ti si khan cun cu a mitsur thei kha a lawh i thei a hmin tikah nennak ding ca tiin khor pakhat zong kha a cawh i a ti. A cawh i cu mitsur dum ngeitu pa nih cun makha a dum kha zeitikdah a zat lai, a hmin lai i zeitindah ti a theipar he kan ei lai tiin khan cu mitsur dum ngeitu pa cu cu a mitsur thei hmin lai cu a hngah ko i a ti. A hngah i a ti. Hi kan sihmanhsehlaw a vun ti. Sihmanhsehlaw te cu mitsur thei a tlaimi bak kha an dihlak in an thor dih a ti. A dihlak bak khan an thor dih tikah khan cu dum ngeitu pa bak kha a ngaih a chia tuk, a lung bak kha a fak tuk. A timi cu Jerusalem khua chung i ummi vialte hna le Judah ram chung i ummi vialte hna ka dum le keimah kan lakar hin bia kan thlek tuah u a ti. Ka dum le keimah lakar ah hin bia kan thlek tuah u law tiah a ti. Dum ngeitu pa nih a timi cu ka dum caah hin tuah ka tlolhmi zeital um maw a ti. Ka dum caah hin tuah ka tlolhmi zeital um ma a ti. Hika hin ka tlolhmi zeihmanh um lo ahcun zeicahdah kaa ruahchanmi thei ṭha kha tlai loin zeiruang dah an thor dih kun i tiah lung ka kuai tak le lungthin fak tak le ngaihchia tak in cun ziah ka dum caah hin tuah ka tlolhmi zeitah a um maw? Tuah ka tlolhmi zeihmanh um lo a si khan cun zeicahdah kaa ruahchanmi thei ṭha tu kha tlai loin an rak thor dih kun i tiah a ti. Kha tikah dum ngeitu pa nih a timi cu zeidah a rak ti ti si khan cun hi ka dum hi a ti. Hi ka dum hi a kulhnak vialte hna zong kha ka bauh dih la te. A hauka hna zong kha ka hrawh dih lai i saram pawl hna zong kha rak ra rak ei dih hna sehlaw rak naan dih hna sehlaw a ti. Cun belh ka thlawh piakmi hna zong kha ka thlawh piak ti lai lo a ti. Vawlei ka cawh piakmi hna zong kha ka cawh piak ti lai lo a ti. Mitsur nge ka tanmi hna zong kha ka tan piak ti lai lo a ti. Vawlei uh, zeidah a si ti cun hling le so in khan ka khahter lai i ka buatter dih lai i a ti. Khuadawm hmanh kha ruah pe hlah tiah ka thlauh lai i a ti. Hika hin zeidah a rak chim duh ti si khan cun Pathian le a dawt tukmi hna Israel mi hna te dum ngeitu cu Pathian kha a si i a dum cu Israel mi kha a si i a mitsur ruang cu Judah mi miphun mi pawl kha an rak si. Pathian nih a duh hna ning le si hna seh ti a duhmi cu thei ṭha tlai hna seh. Thei ṭha tlai hna seh law ka sunparnak langhter hna seh tiah Pathian nih cu aa rak ruahchanmi kha a si. Asinatein hi Judah mi pawl hna nih cun zeidah thil ṭha tu tlai lo le a ṭhami thei tu tlai loin zeidah a rak si ti si khan cun lainawnnak le mi ti hremnak le thil ṭhalo tu lawng kha an rak tlai caah hi Israel mi pa Israel mi pawl hna zong kha Pathian nih a rak ṭhek dih hna le sal ah a rak tanter hna nak kha a rak si. Hi ka hin zeidah vun cherchat ka duh ve ti si khan cun dum ngeitu cu Pathian a si. A dum cu nangmah le keimah zong kha kan si. Hika hin dum ngeitu Pathian nih hin a dum a simi nangmah le keimah caah hin tuah a tlolhmi pakhat tal a um maw? Na caah hin Bawipa ṭhatnak he ruat ṭhan u law, Bawipa thil tinak he na cungah, na chungkhar ah, na pumpak ah ruat ṭhan hna u sih law, na caah tlolhmi pakhat tal, baumi pakhat tal a ngei ma? Tlolhmi pakhat tal a ngei ma? Bawipa nih kan caah hin tlolhmi pakhat hmanh ngei lo le baumi pakhat hmanh ngei lo in kan nunnak hi lam a hruaimi a si caah hin Bawipa nih thei ṭha tlai hna seh law a sunparnak ka sunparnak a langhter hna seh tiah Bawipa nih a kan duhpiakmi a si caah hin Bawipa nih a duh bikmi a nawl zul bu te le thei ṭha tlai in Bawipa sunparnak langhter dingmi kan si timi te kha hika in vun chim ka rak duhmi kha a rak si. Bawipa nawlbia loin kan nung, Bawipa kha a ngaih kan chiatter i Bawipa kha a lung kan fahter a si khan cun dum ngeitu pa nih a dum a hrawh i a hngal dih bantukin nangmah le keimah zong a kan hrawh i a kan hngal dih ah khan cun a poi tukmi le ṭihnung tukmi a si lai. Saul zong kha Pathian a hlawt cang ah khan cun a hlawt cang hnu ah khan cun zeitluk in um len zongah Pathian nih a mertak cang bantuk in khan nihin nangmah le keimah zong Bawipa nih kaltakmi le Bawipa nih hlawtmi kan si nakhnga lo ding caah le Bawipa nih hrawh dihmi le zeitin ka ti la zeihmanh ah ti vawlei ah mi nih namhmi le mi nih zeihmanh rel lomi le saṭil nih nanmi kan si nakhnga lo ding caah Bawipa nawl zulh le Bawipa bia ning tein kan nunnak hi kar hlang ko hna usih timi te kha tuzan ah vun chim ka rak duhmi kha a rak si. Hika hin a bia tlang vialte Pathian a bia ngai loin kan nunning mi vialte hna khi kaltak cang hna usih law Bawipa nawl ngaih bu te le Bawipa bia ning tein kan nunnak he nung hna usih law Bawipa nih a duh bikmi kha kan duhnak ngan bik ah a chiami si ko hna usih timi te kha tuzan a vun chim ka rak duhmi kha a si. Cun dum ngeitu a simi Pathian nih hin na caah ka caah a dum a simi na ca ka caah hin tlolhmi pakhat hmanh ngei loin a dawtnak a tlam a tlingmi in nifa lam a kan hruai zungzal caah hin a kan duhpiakmi thei ṭha tlai in le a sunparnak langhter ding a kan duhpiak bantukin pumpak kan nunnak ah hin zeitindah Bawipa sunparnak kan langhter lai le Bawipa a duhnak hi zeidah a si timi ruat bu le Bawipa a duhmi kawl bu in le a duhnak zulh bu in kan nunnak hi kar hlang ko hna usih timi te kha Pathian bia tein ka rak chim khawhmi te kha siseh law ka chim ka rel khawhmi kan chim kan rel khawhmi vialte Bawipa nih a ṭha bik in thluachuah kan pek piak ko seh. Tampi lawmnak ka ngei.